Ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа амилициа аԥыԥшратә ҭыԥ Мысра аҟны имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны илгоуп хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар. Даанкылоуп Очамчыра араион аҟны инхо Ҭаниа Ахра Иура-иԥа. Иаанкылаз идбалаз арҩашьыгатә маҭәашьар анаҩс Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны излашьақәдыргылаз ала аметамфетамин акәын, акапан акәзар, 3 граммк еиҳан. Иара амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит атәылауаҩ Ҭаниа пассаџьырк иҳасаб ала дызҭатәаз амашьына ауарҳал хәыҷ аҵаҟа. Ари афакт азы Ахра Ҭаниа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Аӡбарҭа ӡбамҭала иаанкыло дырбаандаҩуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Иара убри аиҟәша изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала аҭира хықәкыс иҟаҵамкәан арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, алагаҩагара, аҵәахра Тҟәарчал инхо Багаҭелиа Фарид Шамил-иԥа иганахьала ашьаус хацнаркит. Атәылауаҩ Багаҭелиа амилициа аԥыԥшратә ҭыԥ Мысра ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа дааныркылеит имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Иаанкылаз хаҭала иеимдараан идырбалеит иҵәахны имаз аполиэтилен пакет иҭаз аилаҳәара. Уи иагәылаԥсан арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Атәылауаҩ Багаҭелиа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, аусҭҵаара иацҵоуп. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша ашьаусԥшаара агәыԥ аусзуҩцәа Аҟәа инхо ақырҭаа Хьымца Назбеи-иԥа имырхит даара иӷәӷәоу арҩашьыгатә мефедрон. Ари арҩашьыга ахаҵа аҭира хықәкыс иҟаҵамкәан иҵәахны иман, аха хаҭала иеимдараан инапала ицәыригеит. Иаанкыло иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, иара ахьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Еныкь Џьоник Гарик-иԥа Цандрыԥшь аҳаблан инхарҭа аҭыԥ аҟны амилициа аусзуҩцәа илыргеит изакәанымкәа аҭира хықәкыс иҟаҵамкәан иаахәаны иҵәахны имаз хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар аблахкыга чаз, иара убасгьы ақьаад илаԥсан аныцә. Изыцҵаз агәаҭараан ашьҭаларҭа уадаҟны иԥшааны илган напылаҟаҵара аревольвер аџьаԥҳаны ацны. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гагра араион Цандрыԥшь аҳаблатәи аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аоперативтә еилазаареи ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа. Атәылауаҩ Еныкь иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи, актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ рыла ашьаус хацыркуп, иара хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Бзыԥ аҳаблан инхо Касиан Карапет Саркис-иԥа иганахьала Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа заанаҵтәи аусҭҵаара агәыԥ изакәанымкәа хымцабџьар амазаара, алагаҩагара, аахәара азы ашьаус хацнаркит. Ахала иҵаларатә карабин Симонови уи иацыз аџьаԥҳани иаанкылаз инхарҭа аҭыԥ аҟны илыргеит Бзыԥтәи амилициа ашьаусԥшаара агәыԥ аусзуҩцәа, иара аҭыԥхымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп, аусҭҵаара иацҵоуп.